Ok, Bible Zoomer innkuante, zingpha, sunpha, nitakpha, Pasian in a khatvei a thu nungtate lungngai khawm ding, sut khawm dingin a hun pha ngahsak manin a nuam hangin a tuni Matthai a lian 26, a neu 69 panin a 75na sung hi dingin a hiah Sia Cin Sikkim panin a amah in a hong makaih thei ding ahih manin a nuam hangin a, i hih ngeisa mah bangin a, sanggampa Thawnpi in a hun le vaite Topa tungah nang neihsak hen la, a khit ciangin a sap kik kul lo in a Sia Cin in a hun hong laksak le maw. Ok, thumna nei ni maw. Topa lungdam, tuni nangmah in a ko teng hih munah kimukhawm thei kik dingin a hun pha nong piak manin ka lung a dam hi. Topa, tuni hong makaih ding U Cin mahmah zong Topa nangmah in a na na kithuahpih in la, a gen dingte, a thute Topa nangmah in a kisam pilnate Topa nangmah in a hun zui in a Topa nangmah in a na kotsak ngiat in. Topa, tuni mimal kim hong kihel kim, mimal kim khat ciat zong Topa nangma kammal, nangma i hopihna a thakin a a za dingin a Topa nangmah in a ka kha bilte uh a thakin a hong honsak ngiat ta in. Topa, ko lakah thanemna om ahih leh zong Topa nangmah in a tuni nangma kammal tungtawnin hong hopih in la, ko mau sungah Topa nangma sungah a nungtolh kha ka om leh zong Topa nangmah in a hih tungtawnin a nangma sungah zungthuk ka khak kikna uh, nangma kiang kong kileh kikna uh hong hisak ngiat ta in. Ci-in Topa, ka hun khempeuh uh patna laizang tawp dong nangma khutkuak muanhuai sung kong ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Amen. Dam ei, tuni i thusin ding Matthai lian 26, a neu 69 panin a 75. Peter in Jesu a nialna thu ahi a. Thulu dingin a, a baih lo Jesu nungzuihna kong ci a. Ka et ciangin a Peter nuntakna tua laitaka tua hun lianah haksat ding dan, nungzui na hi lo hileh bel tua bang haksatna, tua bang buaina na tuak lo ding ahih laitakin nungzui ahihna hangin tua haksatna, tua situation na tuak kha ahih manin a, tua ahih manin a thulu dingin a, a baih lo Jesu nungzuihna kong ci a. Mi tampi takin zong i nuntakna ah banga ki-relate theih ding, kibulhtuah theih dingin a ka lamen a tu zingsang i thusin ding. A hangin a discipleship nungzuihna tawh kisai tua lampang gen sawm i hi a. Tua ciangin a tu zingsang tuni i thusut ding pen ahih leh, hong devotional zaw pian dingin a, a va sut tangtang lua ding zong bel om lo. Tua dan a tam lua lo in, a thu zong tom in, tua ahih manin a devotional zaw deuh pian in a, tu zingsang tua thu kikum le hang cin kong kisa a, slides hong share ning in, tua cin a paisuk leng. A baih lo Jesu nungzuihna kong ci a. A Lai Siangtho ah i lut ma-in a, a thu masa danin, Peter i hihna le Jesu tawh Peter i amau i banga a ki-encounter na sa uh tua thu nih khawng en suk in a, tua ciangin a thu a lut suk masa ding hi hang. Peter pen a hangsan mahmah mi khat hi ci-in a, thu masa dingin a kong koih a. Bang bang a hangsan hiam, bang hangin hangsan ci ka hiam cih leh, a hangsannate ahih leh na khempeuh nusia in Jesu zui maw. Tua zong hangsanna khat, nga beng lai, nga beng kim lai pen hih ka nek zonna khawl mawk leng bang cih mawk ding, bang tawh innkuan vak ding, koi pan sum mu ding cih khawng ngaihsun leng ei bang bel a kizo lo phial. Khat veivei Pasian nasem cia i kipiak tei sam hang, pastor khawng missionary khawng sep thei in cia, aw, kha sum zong kingah veve ding hi ven kici ei bang bel. Ahi zongah Jesu pen tua bang kha sum mu ding, nidanga nang a mat zah sanga tam zong pe ning cia a kizol zong hi peuhmah lo, kha sum tawh a kizol zong hi peuhmah lo in, Peter pen na khempeuh nusia in a zui, Jesu a zui ngam ahih manin tua manin hangsan sa ing a, a thu khensatna pen. Tua ciang a tui tungah pai ngam. Nungzui 12te sung panin amah bekbek Jesu sim lo tui tungah pai ngam pa hi a. Tua bang hansanna a nei pa hi hi. Tua ciangin a Gethsemane huan sungah namsau tawh Malchus bil a satkhia amah hi in a, namsau a dokkhia amah bekbek hi in a, tua zahta a very courageous man, hangsan mahmah khat hi. Tua ciangin Matthai lian 26 a neu 56 b na ah, a nungzuite khempeuh in Jesu nusia in a taisan uh hi. Jesu Gethsemane huan ah hong kimat laitakin ah nungzui khempeuh in Jesu taisan uh, nusia in ah, a nungzui dangte koi a om cih kithei nawn lo. Ahi zongin a neu 58 na ah Peter in siampi lianpenpa inn tual dongah Jesu nunggal zuih a, bang thu piang hiam cih a theihna dingin inn tual ah palikte kiangah a om hi. Hih Lai Siangtho zong ka sim laitakin ka phawk khat pen, Peter pen a mawhsak nuam danin gen leng zong hi thei. Ahi zong a langkhat lamah ka et ciangin hangsan ka sa a, amah bekbek Johan in bel nungzui dang khat tawh Peter a ci a, tua nungzui dang khat a min pen kigelh loin, ahi zong Jesu nungzui 12te sung pan hi dingin bel a kilamen lian kei a, a thu a kisim ciangin ah. Tua ahih manin ah a nungzui 12te sung lian panin ah Jesu bekbek, Peter bekbek pen Jesu a va zui, amah a kisatna dongah, siampi lianpenpa inn tual dongah a zui zo, a zui ngam pen Peter ahi a. Tua ahih manin ah tua vai zong hangsan ka sa a, kei pen ka bit kul hi, ka kikep deuh kul hi, ka vakkhiat loh kisam hi, ci a, kikhumcip mai loin ah, amah zong tua bangin ah Jesu a va nungzui, a va galep ngam nungzuite sung panin ah Peter bekbek hi cih pen hong koih masa ing. Peter pen a hangsan mahmah khat hi cih pen a thu masa ah hong koih masa nuam ing. Tua ciangin ah a nihna ah ahih leh Jesu in na kamteh khin. Jesu in Peter pen na warning khin ahi ve. Nang tua bang na pau hang, mi khempeuh nong nutsiat hang, ken nong nusia kei ning, a cihte khawng. Jesu in pen, Peter aw, nang bel hong um vet kei ngei, na kiging khol lel in, ze-etna tuak ding hi teh ci-in ah, Luka lian 22 a neu 31na bangah, tua ciang Jesu in, Simon, Simon aw, lokhopa in buhhum a haih bangin note khempeuh hong ze-et nadingin Satan in thu a ngah khitna thu phawk in. Satan in hong ze-et ding hi, tua dingin ah Satan in thu ngah khin ta hi, kidawm lel in, ci-in ah Jesu in Peter pen a na warning khin, a na kamteh khin. Matthai lian 26 a neu 40 pan, 40 b na le 41na zong Jesu in Peter kiangah, nai khat sung nangawn hong ngak zo lo liang na hi uh hiam? Ze-etna ah na puk khak lohna dingun thu ngen un. Lungsim in ze-etna nang nuam napi-in pumpi in nang zo lo hi, a ci hi. Gethsemane huan ah thungen ding na pai laitak un a nungzuite kiang thu na ngen un, a ci a, ahi zong a nungzuite na ihmu depdap in ah, tua laitakin Jesu in ze-etna na puk khak lohna ding thu ngen un, a ci a. Jesu in pen hua siampi lianpenpa inn tual ah nong zuih ciangin ah na tuah ding teng thei khin veng aw, a ci nuam ahi hi. In Jesu mahmah in hong gen in ah, akkhuan ma-in ah thum vei nong nial khin ding hi, a cihte khawng zong a na gen khin dikdek. Tua zah a Pasian in, Jesu in amah a na aware khin, a na hilh khin. Ahi zongin ah amah in Peter pen bangah na limsak lo, a na ngaihsak lo in, kimuang mahmah lel maw. Kei Jesu tawh a om den pa, Jesu a zui den pa hi lel ing, kimuang lel ing, hat lel ning, zo lel ning, a ci zong hi kha thei. In, hih teng panin ah, a thu masa panin ah i sin theih khat in bang hiam cih leh, ei nuntakna zong tuni-in ah Peter i gen laitakin Peter pen ei mah bang i hi a, ei i hi a Peter pen. Topa Jesu in bawlsiatna, ze-etna, tuate na tuak ding uh hi. Ahi zongin ah ken ka zo zo hi, cih bangin ah ei zong hong na warning khin ahi ve, ei zong hong hilh khin. Ahi zongin ah en tua zah pen thusim lo maw. Jesu nung i zuihna ah, i nungzuihna Lai Siangtho sim a kisapziate khawng, thungetna a kisapziate khawng, kikhopna, fellowship cihte a kisapzia khawng, kizo zo lo, kizui zo lo. Ei le ei kimuang lel. Kal khat a Lai Siangtho khat vei i sim khawng kal khat daihsak sawm cih dan khat. I thangahna i gen ciangah tua lai-a ka Lai Siangtho sim hi kinken maw. Tuni ka thangahna cih zong om khol lo. Tua dan khat in ah Topa Jesu in ei zong hong hilh khol loh hi lo. Nungzuihna ah, tua ahih manin ah Jesu in Peter kiangah pen a na warning khin tham, a na gen khin tham, ahi zongin ah Peter in tua zah pen na limsak lo hi cih zong i muh theih ahi hi. I Lai Siangtho lut suk ni in, Matthai lian 26 a neu 69 pan 75 dong hi in, Hih zah in hong koih ing, ahi zong hih sim kei ni in, 69 pan 70 ah lutsuk pah ni. Tua bangin inn tualah Peter a tut laitakin siampi lianpenpa nasem numei khatin ama kiangah, "Nang zong Galilee mi Jesu tawh a kikhawl na hi hi," a ci hi. Ahi zongin Peter in nial a, "Na thugen ka thei kei hi," ci-in a dawng hi. Tuni a i Lai Siangtho simna mun pen ahih leh Gospel bu li tengah om in, Matthai, Marka, Luka, Johan a om in ah, a kigelh dan pen, Matthai in a gelh kim loh pawlkhat pen Marka, Luka, Johan in a na gelh kha in, tuate pawlkhat hong la ka hi a, ahi zongin tuni i thusin ding pen Matthai ahih manin ah, Matthai in a gelh dan zui pian in ah, tua thu pen hong gualsuk ka hi a, a vekpi in bel, a gospel dangte ah bel la kim keng, ahi zongin ka deihna mun pawlkhat Matthai a na om lo, a hala a gospel dangah om ka deih mahmah pawlkhat zong hiah Matthai i pansan in ah hong helsuk hi ing cih zong hong gen lai ning ei. Peter pen inn tualah siampi lianpenpa nasem, inn tualah va tu ci ni ei. Hih tengah Marka le Luka in a genna ah mei-awi in om hi ci maw. Peter pen a va mawk tut hi lo in ah, mei kici in ah, mei-awi in ah, siampi lianpenpa inn tualah va tu hi cih pen kimu thei hi. Marka le Luka te in a na gelh bangin ah maw, tua panin a hong la ka hi a, mei-awi in ah va om, a va mawk tut hi lo in, hih in bang phawksak hiam cih leh Johan laibu zong kizo khin ahih manin Johan zong hong insert ceuhceuh ing in ah, Johan 21 a neu 9-na ah Jesu pen a thawhkik khit a nungzuite kiang a va kilat kik laitakin tuigi a tun uh ciangin meiham tungah ngasa le anlum a ki-em a mu uh hi ci. Hih tengah nungzuite in pen Johan 21-na bel nungzuite in, Topa Jesu pen hong thokik dingah zong lamen zo nawn loin a nasep luite uh va sem kik un, Peter makaihna tawh nga hong beng kik un ah, tua a nga bengna uh ah Jesu va kilakin Jesu in nga na em hi ve aw. Mei-am na om in ah, meihol cih khawng hong kilang kik in. Tua pen, hih tegel zong kizawi tawn mahmah ka sa a, Topa Jesu in Peter pen hih tengah, tuni a i Lai Siangtho simna munah Peter in Jesu a nial khit ciangin ah, Jesu in Peter pen bangci dingah va restore kik maw, phong kik, hong phong kik in, Johan a lian 21-na bangah bel tuni a i lai i thusim tawh hong kizawi tawn in ah, Johan 21-na ah Topa Jesu in Peter hong phong kik in, tua a phot kikna ah nang bang hang kei hong nial na hiam? Ci-in ah Topa Jesu in kam khat zong na dong lo, kam khat zong na mawhsak lo in ah, tua sangin ah Peter a thuhilhna dingin tua mei na awi lai na thei hiam? Ka thuak lai-a, kei hong kisat gawp lai-a nang a pam ah, a inn kong lamah mei-am na awi a, na na tut hithiat na thei lai hiam? Cih a sinsak nop manin ah hih Johan 21-na ah Jesu in Peter hong phot kikna munah Topa Jesu in mei-am, mei na cih, cih khawng hih tegel bang zong hong kizawi tawn mahmah kha hi cih zong i phawk ding hi in cin. Tua ciangin ah ka phawk dang khat leuleu in bang hiam cih leh Late a lian 1 a neu 1-na ah, number 1 a neu 1-na ah, ei pau in kong gelh sawm ciang kimsa lo ka hih manin a Mangpau in kong gelh a, "Blessed is the one who does not walk," ci-in ah, "who does not walk in step with the wicked, or stand in the way that sinners take, or sit in the company of mockers." Maw. Thupha ngah mi cih pen, i ci-in ah hong gen leng a lehlam khat in ah, wicked is the one who sit, who walk in step with the wicked, who stand in the way of the sinners, or who sit in the company of mockers. Hih tengah a neu 69-na ah Peter tutna i et leh amah pen Jesu a bawlsiate, Jesu a that nuamte kiangah va ding, va pai, va tu, va kikhawl hi ei ve. Peter omna pen a gen dan dang khatah man lo hi maw. A om nading a om lo hi. Amah pen a Topa a den mah ciangah a that dingte, a tua ma zong a na bawlsia khinte, a na sat gawp khin, a na beng gawp khin, a na cilphih gawp khinte tawh va tukhawm, va kikhawlkhawm, tuate kiangah va pai, mei va awi, tua bangin ah va om hi. Tua ahih manin ah hih Late a lian 1 a neu 1-na tawh zong kizawi tawn mahmah in ka mu a. Peter pen, banga thupha ngah mi hi lo ahihna, blessed hi lo ahihna, bang hang amah, he walk with the wicked maw, Jesu bawlsia nuamte tawh kiangah va pai, tuate tawh va ding, mimawhte tawh kiangah va ding, tua banga Jesu a kote tawh va tukhawm, Pasian a kote tawh va tukhawm ahih manin ah Peter pen thupha ngah mi hi lo ahihna hi tengah zong kimu in ah, amah omna pen man lo hi, dik lo hi cih zong i gen nuam ahi hi. Tua ciangin ah hi tengah i sin theih khat pen bang hiam cih leh, galte mei na awi laiteng thuhoih na ngah ngei kei ding hi. Peter in a om loh nading a va om, a mei awi loh nading a mei va awi ahih manin bang thu hong za, nang zong Galilee mi Jesu tawh a kikhawl na hi hi ci-in ah ngawhna, ama dinga life threatening thei, ama dinga a nuam lo thei, a lauhuai thei thu va za maw, thuhoih za khol lo. Ei, nang Jesu nungzui hong pai hong tu o hia, tutna nuam hong pia ning ei cih banga ki welcome na mun hi khol lo. Tua hi in ah Peter pen galte mei awi ahih manin ah, tua galte mei i awi laiteng pen thuhoih kingah lo ding hi. I omna mun a man kei leh thuhoih kingah ngeingei lo ding hi cih pen hi teng panin i sin theih khat ahi hi. Tuni-in ah ei le ei, ei teng mahmah zong kisittel in ah, bang hang thusia vive mu ka leh, bang hang Facebook khong ka hon ciangah thusia vive mu, bang hang thusia vive za ka hiam cih khong, a Facebook hi lo nang hi zaw maw. Na friend te man lo hi thei, na feed pen man lo na hi thei maw, na news feed khong man lo na hi thei. Tua manah nang thusia vive za na hi thei. In tua na omna tawh hong kisai ve. Pasian thu khong lungngai ngai, Pasian thu khong simsim na hih leh Instagram khong, Facebook khong hong lecin a tuate mah zong hong pai pah ding na hi ve. YouTube khong Pasian thu na ngai ngai lecin tuate khong mah zong hong pai ding na hi pah in, na omna mun a man kei leh bel, galte mei na awi laiteng bel thuhoih za ngeingei lo ding hi te maw. Tua pen hi teng panin ah i sin theih khat ahi hi. Tua ciangin ah hi tengah nasem numei khat a ci a, Peter kiangah nang zong Galilee mi Jesu tawh a kikhawl na hi hi a ci pen nasem numei khat. Tua hun lai-in ah nasem numei khat i cih pen nasem hi lai, numei hi lai, kuamah i thusim lohte hi maw. Siampi lian pen khawng hi leh bel mi a gin hoih tak ngai ding in ah, Peter bang bel awk ding ahi ve, hoih taka awk ding. Ahi zong a hamphatna pen Topa Jesu in tua siampi liante khawng na zang pah loin numei khat, tua mun lianah, a tua a setting lianah kuamah i thusim khol loh numei khat hi lai. Nasem hi lai maw, inn nasem numei khat hi lai in, Peter pen tua bangah a ngawhna pen kuamah in zong na thupi sim khol lo. Zak bel za mai thei uh, ahi zongah tua zahpi a na follow up dingah zong na koih khol lo. A hangin numei khat hi lel tak ahih ciangah tua pen Peter a hamphatna ci kai ve ken. Siampi liante khawng tawh na kituak pah gemgam in ah, tuate khawng in na ngawh pah hi leh bel Peter zong suakta het lo ding. Aman zong, amah zong a thuak gawp thei tua munah. Ahi zongin ah Jesu in Peter pen ama zong i gensa bangin a na kamteh khin, a na warning khin in, Pasian in Peter pen banga a hehpihna langsak ka sa a hi tengah, siampi liante tawh kituaksak pah thei ahih laitakin, Topa Jesu in tua bangin ah, tuate tawh kituaksak lo zaw in numei khat, nasem numei khat tawh kituaksak in tua tungtawna hih pa hong kihei theih khak leh ci a neu nono maw. Little things a na pan hi ve aw. Den ciang zong gen suk lai ni in, tua zong khat i muh theih hi in, tua ciangin ah a dang khat leuleu, hih nu in bang na gen hiam cih leh Galilee mi Jesu tawh na ci sese hi ve aw. Galilee mi Jesu tawh a kikhawl na hi hi na ci in, a Lai Siangtho, a gospel dangte ah zong mun khat ah bel zong na zang in, Galilee mi Jesu bang hang ci sese ahi tam i cih leh, hih nu in, hih nu pen in Jesu pen Galilee mi ahihna na thei, Galilee pan hong pai ahihna zong na thei in, tua ciangin ah Galilee in bang hong ensak nuam hiam cih leh, Galilee pen a minthang lo lo, tua hun lai a dingin ah gam minthang lo lo, laisiam lo khawng omna, banga mi thupi lo lo omna cih dan khawng a kitheih mun hi in, tua in bang ensak nuam hiam cih leh Jesus humble origins maw, Jesu pen niam tak ma kiniamkhiat taka hong pai ahihna leh Jerusalem cih khawng va teel pah venvan hi loin, a niam theithei, Galilee cih khawng kuamah in a thupi sim khol loh munte khawng in na teel in ah, a taktakin Jesu hangin ah ei bangin zong Galilee cih khawng a kithei khang suak. Maw, tua hi in, Galilee mi Jesu tawh a cihna in bang hong sinsak nuam hiam cih leh Topa Jesu i niam taka hong kipatna, humble origins cih pen tua bek tham lo in ah Jesu hangin ah Galilee bang zong a kitheih lohna pen bang sinsak hiam cih leh Jesu, nang zong niam taka hong kipan zong hi mai thei, nang zong niam cika om hi mai thei, kuamah theih loh zong hi mai thei, ahi zongin ah Jesu i neih ciang, Jesu nei photphot le hang, bang a Jesu hangin ah va minthang kei ding ka cihna ahi loh hangin ah man hong neisak maw. Galilee bangin ah value khat hong neisak thei hi cih zong i sin theih khat ahi hi. In a neu 70na bel va gen luat ding zong om kei in, Peter in a nialna hi ziau in ah, na thugen ka thei kei hi ci maw. Thei kha keng, tua Jesu pen thei kha keng, kisai kha kei ung a ci nuam hi in, tua zong bel den ciang hong pai suksuk lai in cin. A ban a lut suk ni in 71 le 72na ah. Tua ciangin, tua bangin numei nu in ah, tua bangin a ngawh khit ciang Peter zong nuamsa lo in a omna pan kihemkhia in, inn tual pualamah a paikhia le numei dang khat mah in mu ahih manin a gei-a omte kiangah, Nazareth khuami Jesu tawh hih mipa kikhawl hi, a ci hi. Peter in zong nial kik a, hua mipa ka theih tak leh, ci-in a kiciam hi. Nasem dang khat na ci leuleu in, hih tengah zong numei dang khat pen, nasem dang khat mah hi lel in, tua zong mah kuamah thusim loh mah ci mai ni maw, tua numei pen zong kuamah in a va follow up khol loh, kuamah in ama thugen pen, hih mah, hih nu thugen mah nei ci-a, a va kan ciatciat zong hi khol lo. Tua ciangin ah Nazareth khuami Jesu hong ci leuleu in ah hih tengah zong hih nu pen in, tengah i theih ding khat ah Galilee cih ciangin ah region hi in, Nazareth i cih ciangin ah specific hometown within Galilee maw. Galilee pen gentehna dingin ah Chin State cih dan hi in ah, tua Chin State sungah khua tuamtuam hong om nawn ve maw. Tedim i cih khawng. Tua dan khat sim pian in ah Galilee i cih pen a vekpi a, a huampi khat genna hi in, a region teng. Tua sungah Nazareth hong hi in. Tua ciangin ah Nazareth i cih ciangin ah i theihsa mah bangin ah a kibang hi lel hi maw Galilee tawh. Hih tengah Nathanael bangin a gen pen bang hiam cih leh Nazareth khua panin bang hong piang peuhmah ding ahi hiam na cihsan hi a cih khawng. Nazareth pen tua zahta a kithupi sim khol lo. Kuamah in zong na hoih piang dingah zong a lamet lo. Khua hoih, gam hoih ah zong a minthang khol lo khat Nazareth hi. Ahi zongin ah cih bangin ah hih khua mah zong Topa Jesu hang mah in ah kitheih lo in ah, hong minthang ci mai ni maw. In ah, i gen nop pen ei Topa Jesu hang a minthang gawp ding cih lampang hi lo zaw in, tua in man hong neisak ding cih lampang hi zaw hi maw. Hih tengah i gen nop zong. In, tua bangin ah a kibang hi, a den ah ama tawh, hih tengah pen a nihna, Peter in Jesu a nial a nih veina hi in ah, hua mipa ka theih tak leh ci-in a kiciam hi ci. Den ah a neu 70na ah i et leh, hua mipa ka thei kha kei hi, na thugen ka thei kha kei hi ci-in ah. Tua tan a hun in a nih veina ciang bel, hua mipa ka theih tak leh ci-in a kiciam hi, hong kiciam nawn ta maw. A zuau gen pen, hih ci dan khat om in ah, zuau pen zuau dang mah tawh, bang a sel kul a cih dan khat a maw. Peter zong a zuau genna pen, Jesu a kitheihmawh bawlna pen hong sah to tektek, hong sang to tektek maw. Tua pa, na thugen, na mi gen pen ka thei kei hi cih ciang bek hi nawn lo in ah, kiciam liang a, ka theih tak leh, tua pa thei mahmah kei ing, thei kha mahmah kei ing, Pasian min tawh kiciam liang ing ci-in ah, tua bangin ah, a nial a khat veina sangin a sang zaw in ah, hong nial to, hong kiciam to hi cih zong i muh theih khat hi maw, hong sang to tektek a zuau genna pen. Tua ciangin a thumna lut suk ni in ah a zo dek hi ta. Tua zawh a sawt lo in a gei a omte khat in Peter kiangah, na kampau ziau kibang ahih manin nang zong hua mite tawh a kipawl mah na hi takpi hi, na ci leuleu hi. Tua ciangin Peter kiciam a, hua mipa ka thei kei hi, zuau thu ka gen tak leh Pasian in kei hong dawm kei ta hen, a ci hi. Tua khit zawh phetin a khong khuang ta hi. Tua Tua zawh a sawt lo in cih pen Luka i muh bangin ah tua khit nai lang bang, nai lang khawng hong kivei man lai maw. Nai lang bang hong kivei man in ah, in hih pen kisam ka sakna sese in ah bang hiam cih leh, hih nai lang sungah a taktak a Peter pen kingaihsun man ding ahi ve. Hoih taka kingaihsun man ding. Den a, a masa pen zong zuau gen khin hi nga, tun a nihna zong zuau gen khin hi veng aw, cih khat. Amah zong kingaihsunsun ding ahi ve. A lung zong nuam het lo ding maw. Guta delh lo a tai cih dan khat a, aman guilty feeling khat na nei mai thei. Kum thum bang phial a zuih det khat. Midang teng nong nusia dang, ken nong nusia mahmah, nong nusia het kei ning ci a kiciam na kei pa pen tua zah ta aman a kitheih mawh bawl, a nial mawk pen tua nai lang sung banga bel amah zong hoih taka na kingaihsun man ding ahi ve. Ahi zongin ah, a lungsim hong khel tuan lo maw. A lungsim hong khel tuan lo in, a zuau genna pen a sen hong sang tektek lai maw. Hih a thumna bangah pen hong sang to tektek. In a gei a omte khat ci leuleu in ah hih tengah zong mi mawkmawk khat mah hi leuleu in a ngawh pen, kua hiam, siampi lian maw, galkapte maw cih zong hi lo. A gei a omte, amah banga, Peter mah banga a hawkdak maw, thuthei nuam a va pai zong hi mai thei. Ahih kei leh Jesu a condemn, a mawhsak nuam limlim a, a va khuadak a, a va kiko ding, i pa that un ci a, a va kiko limlim ding a pai mi maimai khat hi lel hi maw. Bang hang hiam cih leh mi thupi khat hi leh bel Matthai in zong kician taka na gelh ding ahi ve. Mi thupi lua khat hi khol lo. Mi mawkmawk khat mah, a gei a omte khat hi ziau in, mi mawkmawk khat mah in Peter pen tua bangin ah hong ngawh leuleu maw. Tua zong i muh theih khat hi. Tua ciangin ah na kampau ziau zong kibang a cih ciangin ah Peter zong pen Galilee pan ahih manin ah a kampau zong kibang mahmah ding hi maw. Galilee te pau cih khat na om ding ahih ciangin ah, a awkaih, a pauzia cih khawng bang zong na om ding ahih manin ah Peter zong pen Galilee pan zong pan ahi hi cih zong theih ding ahi hi. Tua ciangin ah hih tengah Mangpau in ah hong gelh ing in ah, tua a thu thum teng a lakhawm dan in ah kong koih a. Peter in Jesu a nialna pen court room, thukhenna mun hi lo in ah, it happened by fire, mei-awina kim ah thupiang hi maw. Thukhenna mun, zum kong mang kong, court room khawng na hi leh bel Peter a ding zong lauhuai mahmah kha inteh. Jesu pen va defend zo kei leh maw, ama ding lauhuai ding hi. Ahi zongin ah tua Jesu a nialna mun pen tua dan a thukhenna mun te khawng, zum khawng na hi khol lo in, inn kong lamah mei a awina mun hi lel hi. It happened by a fire. Tua bang gen nuam ka hiam cih leh, Peter denied Jesus not by torture but in comfort, safety and anonymity na ci maw. Peter in Jesu a nialna pen vuak gawp sat gawpna hanga na nial lo in, ama i comfort, ama i bitnang, ama i nopsakna tan a et manin ah Jesu a nial kha hi hi. Court room zong hi khol lo, mei-awina mun, amah in Jesu huah tengah puan zong silh mel lo a kisat gawp, kiko gawp a om laitakin ah, amah a pualam ah mei na awi in ah, tua munah nuamsa taka a om laitakin, den ciangin ah hong kithei leh hih ka mei-awi teng khong zong kilakkhiatsak ding a, kei zong kivua gawp ding a, kei zong kisat gawp ding a, cih teng a ngaihsut ciangin ah Jesu pen na gum ngam lo, na nial kha ahi hi. Hih tengah i sin theih bang om hiam cih leh, Pasian in a neu pen, a niam pente na ngawn zangin hong hopih thei lua hi cih zong kimu thei ahi hi. Nasem numei, mi mawkmawk, a gei-a om mi mawkmawk khat, tua zangin ah Topa Jesu in Peter pen a na samsam, a na hopihpih a na hi hi. Balaam zong i thei ve le, la tungtawn a Pasian in na hopih maw? Hih ganhing maimai, la cin a man bang thei siam lo na sat gawp hi lai. Ahi zongin ah Pasian in la tungtawn in ah Balaam na hopih, a lampi na khelsak. Peter zong Pasian in a thupite khong na zang pah khol lo in ah, a thusim khol lohte uh, mite in zong a thusim khol loh nasem numeite, ahih kei leh a gei-a a om mi mawkmawkte zangin ah a na hopihpih, a na samsam a na hi. I nuntakna ei zong tua mah ahi hi. Khat veivei en Pasian nasep khawng pen thupi taka bung cia hong om zuahzuah kei ding i sak laitakin ah Pasian ho, ho tak e, thupi kei tak e i cihte zangin ah zong hong hopih thei lua na hi hi. Nungin ah ko ka omna uh hi Sikkim ah, ni khat thu a zinling giat vei hong om hi ve aw. Zingsang lam nai 10 khawng pan hong kipanin nitak zan zong hong ling vavat zel maw, second nih thum khawng nuam het lo. Kigingsa ki-om in ah bangci kiging ding hiam zong lo thei khangin hong ling taktak le zong, i tai nading zong om tuan lo. Tai kei leng zong la bit tuan lo, tai leng zong la bit tuan lo ding maw, hi dan khawng om taktak ciang. In ahi zongin ah tua laitaka ka phawk pen, aw, Pasian in hong hopih hi ta e, Pasian hong hopihna hi ta e cih pen ken tua ni a zinling a phawkkhia. Bang hiam cih leh inn khawng pen thupi taka kilam hi ve aw. Ei om nading, i bit nading ci-in ah inn khawng kilamin, ahi zongin zin khawng lin taktak ciangah i bit nading ci-a i lam innte nangawn ah zong bit kisa nawn lo hi ve hang aw. Ka inn geite bang uh, a inn uh nasia mahmah, gol mahmah building om veva hi in ah, zin hong lingin amau a inn ah om ngam lo, inn kongah om den maw, mei khawng aw in ah, inn zong pai ngam lo in tua ciang, a lupnate uh bang zong nasia mahmah, a room uh zong nasia mahmah, ahi zong amau tua zan pen a room uh a inn uh a giak ngam lo in ah, a inn uh a nuai penpen, a nuam het lo, a lem het lo khat ah giak uh hi ve aw. In tua ka phawk pen bang hiam cih leh, en bit nading, a nuam theithei ding ci-a i lamte khawng zin khawng ling taktak ciang ei mahmah in zong bit kisa nawn lo. Leitung pen a bit het kei mah e, ten det nading mun hi kei mah e cih pen hong phawksak in. Tua dan in ah ka gen nop in bang hiam cih leh, tua tungtawn zong Pasian kiang hopih in ah, ka value system khawng bang zong tampi tak hong khel in ka thei a. Ei zong, pasal khat i hihna ah, zi nei khat i hihna, innsuang khat i hihna ah, inn khawng deihhuai tak e cih khawng zong lungsim ah hong om thei zelzel maw, mihing khat i hihna tawh. Ahi zongin ah tua ni-in ah ka lungsim ah hong om pen bang hiam cih leh, te khawng pen deih masak ding zong hi vanvan khol kei, a gam le a diktatna mah zong masa le hang cih khawng bang zong, nakpi taka hong phawksak kik in kei lamah zong, lesson thusin tampi tak a na ngah ing in. Tua dan khat in ah hih Peter zong, bangah a taktaka tua hun laitaka a lauh ding pen galkapte khawng, siampi lian pente khawng ahi ve a lauh ding. Ahi zongin ah tuate in bangmah na lawh het lo zaw in a lamet loh nasem numeite, a gei-a mei a awipih mi mawkmawkte khawng zanga Pasian in Peter pen na hopihpih a na samsam a na hi. In a neu pen, a niam pen hi cihte nangawn zangin ah Pasian in hong hopih thei ahih dan tuni-in ah kiphawk thei ahi hi. In tua ciangin ah i cih mah bangin ah Peter in pen Jesu a nialna mun pen zum kong mang kong thukhenna mun cihte hi lo in ah, ama i nopsakna mun, ama i comfort zone panin ah, Jesu pen a nial a na hi hi maw. Ama i comfort zone, a mei-awina mun, a pualamah amah a bit laiteng Jesu pen nialnial a na hih dan bang hong musak in. Hih teng panin i sin theih bang hiam cih leh, Topa Jesu nung i zuihna ah khat veivei zekna pukha i cih khawng, ahih kei leh nungtolh i cih khawng, a taktakah i comfort luat man a na hi maw. Haksa lua in a pukha cih dan hi khol lo, ei ki-comfort lua maw. Nuam i sak man a a kipukha hi zaw hi. Nuam i sak luat man a Topa Jesu nung pen na kinial kha hi cih pen kimu thei hi. A tawpna, i Lai Siangtho a tawpna dingin ah, 75. Jesu zong kihei in Peter hong en a, hih pen Luka in gelh in, Matthai in gelh lo in ah, tua pen hek hong gelh ahi a. Tua bangin ah, hih a Lai Siangtho, tua khit zawh phetin ak hong khuang ta hi ci maw. Ak hong khuang in ah, tua ak hong khuan, Peter in thum vei hong nial khin ta, tua khit ciang ak hong khuang maw. Tua khit ciangin ah Jesu zong kihei in Peter hong en ci maw, Luka in ah. Ak hong khuang khit ciangin ah hong kihei uh, hong kimutuah uh hi tegel pen. Tua ciangin ah Matthai in hong gelh leuleu in, ak a khuan ma-in kei thum vei na hong nial ding hi ci-in Jesu in a gen thu Peter in phawk kik ahih manin paikhia in nakpi takin a kap hi ci. Ak khuang in Jesu kammal phawk kiksak hi. Ak hong khuan ciangah Jesu in akkhuan ma thum vei nong nial ding a cih pen, Topa Jesu kammal pen Peter in hong phawk kik hi ve aw. Akkhuang in Jesu kammal phawk kiksak. Hih tengah Peter pen hampha ka sak dan, ak in amah phawng zo lai hi ve aw. Hih ka sim laitaka ka phawk khat pen, nidang phone khawng om ma ci dan pen, i alarm uh maw, zingsang hong phawng pen akkhuang khawng ahi ve maw, ei pawl zong ak hong khuang ciang, aw, thawh hun ta e, nisuak ta e, cih khat kithei ve, ak hong khuang ahi ve. Tun ciang bel ak zong om nawn khol kei inah, tua sang i phone te khawng kikhuangsak in, i phone te khawng pan alarm kiset inah, akkhuang in hong phawng ahi ve maw. In, ahi zong a phawng zawh loh zong bel tampi tak ki-om ding ahi ve. Akkhuang veve pen maw, a tho zo lo. Akkhuang zong a phawk het lo tampi om ding. In Peter hampha ka sakna pen akkhuang in Jesu kammal phawk kiksak hi ve aw. Hampha ka sak dan, ak maw, den a i gen mah banga Pasian in a niam pente zang inah i cih, ak zanga Peter kiangah a kammal na phawk kiksak hi ve aw. In, i kidot ding inah, ahih leh tu hun ciang inah i ak pen bang hong hi tam maw? Nang a dingin ak bang hong hi tam, ak pen bang hong hi tam? Pasian kammal hi, tua bang na hih ciangah Pasian kammal hong phawk vat na cih pen, na ak pen bang ahi tam maw? In, a dahhuai mahmah pen tua ak a nei lo, a ak a si khin khawng i om le bel, dahhuai mahmah ding ahi ve. Peter pen ak in Pasian thu, Jesu kammal phawk kiksak lai in, mi tampi tak pen ak a nei nawn lo, a ak zong a si khin tampi om ta maw? A na ne khin uh hi mai thei, a na go khin uh hi, a na go khin uh hi mai thei maw? In, Peter pen Topa Jesu in ak zang inah, aw, hong gen mah ve le. Hua, thum vei nong nial man ak, akkhuan ma thum vei nong nial ding cih khawng hong gen mah ve le, cih pen hong phawk kik maw? In, tua hong realize, hong phawk theih pen Peter hampha sa mahmah ka hi ve. In, tua ciang inah akkhuang hun pen tua hun lai inah, nai 3 zing, nai 3 pan nai 6 kikal khawng hi inah, khuamial bei hun le khuavak a kipat hun, tua before dawn maw, tua kikal lian inah ak hong khuang hi ci inah, hih Lai Siangtho hilhcian khat in ka muhna ah, ka simna ah, hih lakah hoih ka sak mahmah pen khuamial a bei hun le khuavak a kipat hun lian ah ak hong khuang a cih pen ahi ve. Peter nuntakna zong a khuavak, a khuamial pen hong bei dek hi ta, a nialna pen hong bei dek in, a khuavak, Topa Jesu tawh hong kimuhna pen hong kipan lian in, tua hun laitakah ak hong khuang lian maw, a transition hong kikhekna pen nalh ka sa mahmah, tua mana hih pen hong koih sese ka hi a. A nai bel thei sese khang inah, ahi zong inah hoih ka sak zawk inah, khuamial a bei hun le khuavak kipat hun zong hi mah in, akkhuan hun pen tua hun mah hi in, Peter a ding inah zong spiritually maw, khalamah a khuamial a bei hun, Jesu a nial hun le a khuavak hong kipat hun, Jesu hong muh hun, tua hun laitak inah ak hong khuang hi maw. Tua ak pen hih lakah hong poimawh mahmah kha in. Tua ciangin ah hih tengah i muh theih dang khat in bang hiam cih leh amah a kisit, Jesu amah a kisit laitak, ahih kei leh a kisat hun laitak nangawn in a thuciam ah Jesu kipin muanhuai ahihna hong lak hi. Jesu in a gensa hi ve hih pen. Ak khuan ma in thum vei nong nial ding hi a cih pen Jesu in gentehna dingin ah, Jesu pen a time keeper bang hi ta leh, a daksat pa ding bang hi ta leh, Peter in thum vei a nial khit lian ah a button pen va mek lian maw. Hong nial ei, dik ei, ci-in ah enter va mek lian maw. Tua dan khat a koih kei ve, kei buai lua, kei hong kisat laitak, kei hong kisit laitak, ken Peter sai man lo, ci lo ahi ve Jesu in maw. In Pasian hong itna hih tengah kimu thei, kiciantakin kimu thei. Amah in a thuak laitak nangawn, amah a kisat laitak, amah a kisit laitak, a kiko laitak nangawn in tua a pa mah amah a nial Peter va awlmawh zo lai hi ve aw. A ak pen khuangsak man lai hi ve aw Jesu in maw. Pasian hong it zia pen thupi mahmah ka sa hi teng panin ah. Ei zong hi veve, i nuntakna khat veve. A nungzui ci-in ah ahi zong na kicitak zo lo. kihi zo mahmah lo, hanciam kei, ahi zong haksa kisa mahmah, ahi zong tua laitak nangawnin Jesu in nang pen hong mangngilh lo maw, nang hong it ding, nang hong sap kik ding pen mangngilh lo ahihna pen ciantakin ahi tengah kimu thei hi. In tua ciangin ah nakpi takin a kap hi ci, Peter pen nakpi takin kap. Hi tengah bang zah taka nakpi tak hiam i cih leh, to weep violently, nasia taka hawk baba maw, le uncontrollably, kikham zo lo. Peter pen kikham zo lo, amah a kah pen a kineih tawm hi lo cihna hi ve. Kisik taktak, poisa taktak a kap ahihna. Tua ciangin ah hi tengah Peter i cih pen naupang khat hi lo, numei khat zong hi loin, pa pito khat ahi ve maw. Pa pito khat pen kap buabua ding cih ciang bel a hang pen, banga, the reason behind pen nasia mahmah ding cihna hi. Ina Peter pen tua bangin ah Jesu tawh hong ki-en tuah in ah, tua ciangin a kong khuangin, a kong khuangin tua ciang Jesu tawh hong kimu tuah in, tua laitakah, aw, ka Topa in hong gen mah ve le maw, ka na um het kei a, ahi mah ve le maw, hih pen ka Pasian mah hi ei, ka To mah hi ei, Messiah mah hi ei, cih zong hong mu thakthak maw. Tua ciangin ah hong it taktak mah ei maw, hih pan hong na gen khol cih teng khempeuh pen a lungsim ah hong ki-ruin ziahziah maw, hong suak kik ziahziah ding a um kei ve hi hun laitakin ah. Tua ciangin amah zong paikhia in ah, tua teng kiphawkin kisik lua in ah, va kap, va kap baba maw, kikham zo lo in ah, Peter pen tua bangin ah va kap hi ci hi. In, cih bangin ah, Jesu pen na nial laitak nangawnin amah in hong na en gige hi ci. Peter in Jesu thumvei nial khinin tua khit ciangin ah Jesu pen ei khawng kihi le bel, hih pa ka lamet bang kei ta kei maw ci dingin ah kinusia mai thei. Ahi zong Jesu in Peter in hong nial laitak nangawnin ah amah en veve, Peter lam hong en veve, Peter lam hong hei veve. In phawk theih ding khat a bang hiam cih leh, Jesu in a nial laitak nangawnin, ama nung i zuih laitakin ah, kizui zo gige lo, kihat zo gige lo, tua laitak nangawnin amah in ei pen hong en gige, hong na mu gige maw, i khelh laitak, i mawh laitak ah zong aman hong mu, hong thei ahi ve, ahi zong a na sak ding dan maw. Aman hong na mu gige ahi ve, ama nung i zuih zawh loh laitak, amah i nial laitak nangawn zong aman hong na en gige hi ci thukhitna ah lutsuk ni in. Jesu pen hih Peter nuntakna panin i muh theih bang hiam cih leh, Jesu pen ei hamphatna ding tan ah zui in, ei supna ding ciangin kizui nuam nawn lo hi. Peter zong Jesu tawh a kizuih lai, mi 5000 khawng a vak lai uh, tui tungah a pai lai cih khawng, cinate a damsak lai cih khawng nuam mahmah hi ve, Jesu nungzuih pen. Ahi zongin ah, ama i sup nading, ama nuntakna a lauhuai thei ding munah hong tun taktak ciang bel, citak zo nawn lo maw. Hong nial ta hi ve aw. In, tua mah zong i nuntakna ah kituak tek hi in ka mu a. Jesu pen i hamphat nading tan bek ah zui in ah, i sup nading ahih ciangin ah kizui nuam nawn lo maw. Kinial mai, kimindaipih ngam nawn lo mai cih pen hi i nuntakna ah common, very common maw, very trend, a trend khat tawh kibang maw, Jesu nung i zuihna pen a nuam ciang bek a zui in ah, a ho pen a gen leng, biakinn vai khawng ah gen leng, tua phatna le biakna khawng pen i lam i dian teng khawng nuam ahi ve. Ai, a tua khit ciang a tutphah hep cih khawng pen nuam nawn lo ahi ve maw. A vui khu teng phiat cih khawng nuam nawn het lo ahi ve. Tua ciang bel kuamah ki-ut nawn lo maw. Mi in hong muh nawn loh ciang, camera in hong lak nawn loh ciang pen, Pasian nung pen kizui zo nawn khol lo in ah, a video khawng hong zaih lai teng khawng kitiang kei in ah, kihih ziahziah kei in, tua dan khat maw. Tua pen a gentehna maimai hi in. Ahi zongin ah, tua khit maw, tua sangah a suk zaw om hi ve aw. In, i hamphat nading tan lel ah zui in, ei sup nading ciang kizui nuam nawn lo. Peter bangin ah tua bang ki-om thei. Nungzui taktak pen i omdan, i kampau panin hong kithei ding hi cih zong i muh theih khat hi. Peter pen hih tengah hampha ka sakna pen, Peter hampha ka sakna pen mi tampi om in ah, ahi zongah Peter pen Jesu nungzui ahih lam pen kithei sese hi ve aw, ki-identify thei hi ve aw, tua mihon lakah Peter pen maw. Nang pen Jesu nungzui hi teh, ci-a Jesu nungzui ahih lam a na thei khawng om. In ei zong e leh mihon lakah maw, gentehna ding i social media khawngah very crowded, mihon lakah i Facebook khawng, Instagram khawng, TikTok khawng, tua kawmkal panin ah hih nu pen, hih pa pen Jesu nungzui hi. A omdan, a kampau dan, a na post dan, a comment dan, Jesu nungzui hi ci-in hong kithei tam cih pen hong ki-question sak mahmah hi ve aw. Peter pen tua munah Jesu nungzui ahih lam a kitheih pen a nuam het lo ahih ding laitakin ah, hampha ka sakna pen, aw, hih pa Jesu nungzui ahih lam kithei hi mawk hi a, ci kai ve ken maw. Kei zong tua danin hong kithei le aw. Hiah missionary kici kei in ah Sikkim khawngah om in, mi in hih pa Christian hi cih tan bekin hong thei tam cih khawng hong kidong, hong ki-question sak mahmah hi ve aw. In khat veivei, hih cin ka gen thei zel a, ka naupangte hi, ko i kikhopna naupangte kiangah truth cell kici in ah, naupangte kiang gen kai ve. No pen khangno lai hi in ah, nungak tangval hi in, midangte in ah na account, na Facebook, Instagram khawng hong stalk ding uh maw, hong en ding uh ahi ve. Na account khawng hong check ding uh ahi ve. Tua ciangin ah midangte in tua bangah nang na account pen hong check laitakin ah, hih nu hih pa pen Christian hi ei, Jesu nungzui hoih tak hi ei cih khawng hong kithei tam ci-a dong kai ve. Khat veivei i account, i Facebook te khawng, i social media te khawng pen bang a, ei hi lo hi leng kilawm khat a, a ci tuampi khat khawng a kikoih thei hi ve aw. A Pasian vai lo thei thei khawng a koih hi se leng kilawm khat a om hi ve aw. Nung kum in ah India te in ah cricket ah, numei cricket ah hong winner uh ei ve. Final ah hong winner uh na. Tua ma semi final ah numei khat, cricketer numei khat hangin ah India te pen semi final hong kah uh ei ve. Tua numei nu pen tua hanga hong minthang khia kha in, ken zong tua pana ka theih khak hi in. Tua nu pen Jemima Rodriguez zong hi thei. Rodriguez hi in. Tua nu pen thu um hi ve aw. Thu um na hi in ah, amah hong minthang cianga Instagram khawng ka va et leh thu um hoih tak na hi in, Christian hoih tak na hi in, a Instagram ka va et leh Pasian kammal maw, a bio ah Pasian kammal Lai Siangtho na gelh hi ve aw. Tua cianga kei pen lungdam lua, lungdampih lua. Hangin ah aman follower pen 3 million val bang nei hi ve aw. Follower pen 3 million val bang nei in, tua 3 million sung pan a tamzaw pen thu um lo hi ding a ve, India te ahih ciang maw, Kala te ahih cianga a tamzaw pen thu um lo hi dingin, tua million 3 lak panin a gentehna million 1 bangin a account pen va en in ah, va lut hi le uh, tua tengin Pasian kammal, Pasian thu a na sim lawh ding, a na muh lawh ding cih ka ngaihsut cianga lungdam lua, lungdampih lua maw. Thu um i cih, Christian i cih, hih ci ding mah hi ei. Zumpih ding hi lo. Amah bang pen India bek hi lo, leitung pumpi in hong thei ta ei ve, tua zah ta hong minthang. Amah hanga India te in final hong kah in, tua final ah hong winner sawnsawn ahih cianga hong minthang lua hi mai. In, video tuamtuam hong viral in, biakinn ah la sakna, worship a makaihna cih khawng hong viral gawp kei ve tua hun laitakin ah. In, thu um taktak khat hi leh hih cih ding mah hi ei cih bang hong phawksak in. Ei pawl leuleu pen a 3 million cih thadah follower khawng 231 cih khawng nei in, Pasian thu zong koih ngam lo maw. A Pasian thu lo thei thei khawng, follower i ngah nading, mi i hip nading khawng kizang nuam zaw sok lai maw. In, tua nu bangin ah ama i dinmun tan khawng tung hi leng, nu ei, ei pawl bang i suak tam cih bang phawksak in. Leitung bup celebrity zong hi nai lo. I khua sungah zong celeb hi zo nai lo i ve taktakin maw. I pawlpi sungah zong celeb hi zo nai lo. I pawlpi sung nangawn ah zong minthang zo nai lo, kuaman hong thei lo in. I social media te nangawn bang zong Pasian minthan nadingah zong zang ngam lo, kipholak ngam lote i hi lai hi. I gen nop pen Jesu nungzui taktak pen i omdan, i kampau panin hong kithei ding hi maw. Kei pen Christian hi ing, kei Jesu nungzui hi ing ci-a i va kigengen kul lo. nungzui taktak khat pen tua mah i kigen kul lo hi. Mi nong thei ding hi cih pen i muh theih ahi a, tua laitakin ah ei le ei zong kisittel in, kei pen tua bangin ah mi nong thei tam, ka omdan, ka kampau dan ah Jesu nungzui ka hih lai, ka kicih laitakin mi nong thei mah tam cih pen i kisit nading hong hi leh ahi hi. Tua ciangin ah a thumna i muh theih in bang hiam cih leh Peter bangin kisik thei i hih ding kisam hi. Peter in pen hih khial i ngei, khial ta i ngei, Jesu ka nialna pen kiphawk i ngei, khial i ngei cih hong kithei in ah, tua pen a hoih mahmah khat hi. A khuang hangin ah amah in, amah hong kisik thei in ah, a mawhna hong kiphawk thei hi. Tua pen i nuntakna kisam mahmah hi ve aw. Khatvei ciangin ah ei a dingin i ak pen i lawm zong hi thei, i pastor-te zong hi thei, i biakinn zong hi thei. Ahi zong tua bangin ah mi nong gen ciangin ah heh mawk lo ding maw. In ah ei le ei kibawl hoihna zang dingin ah, kisik dingin ah, Pasian lam kiheina in zang leng ei pen a hamphatpih ding, kite ding i hi hi. Kidiksak teitei lo ding. Tua ka puk khak pen tua hang hi ci a pau le va bawlbawl lo ding, i puk le puk hi ziau maw. Gengen kul lo. Tua pan a bangci leh ka puk nawn kei dia, bangci leh ka nunghei thei dia maw, ka kisik, repent, ka nunghei thei dia cih pen i ngaihsut ding hi zaw hi. In ah Peter bangin i cih sese pen Peter zong pen a kisikna man hi maw. Judas zong, maikal khawng zong kisin to in cin, Judas zong poisa hi, ahi zong ama kisikna pen kisikna man hi lo. Peter bangin kisikna i cih sese pen Peter kisikna pen kisikna man ahih man ahi hi. Maw, in tua ahih manin ah kisik thei i hih ding, hih khial thei i hih lam khawng zong i ki-accept zong kisam ei le ei in zong. Tua ahih manin ah tua pen i sin theih ding dang khat hi. Peter in Jesu a nial hangin Jesu in Peter nial lo hi cih pen thupi ka sa mahmah a. I biak Pasian pen tua bang Pasian ahi hi maw. Tuni-a i biak Pasian Jesu i cih pen hong hehpih teitei, hong huai teitei Pasian ahihna kimu thei hi. Ka gen thei zel a, ko hi tengah thu um lo lakah om in ah, Buddhist-te, Hindu-te kiangah om in, ka kiteh zel a, amau i Pasian bang khong i Pasian hi leh, bangah kei ka hoih laiteng ka tungah Pasian hoih hi ding hi a, ken ka biak zawh laiteng ka tungah Pasian lungkim ding hi a cih khong ka ngaihsut cianga ka zawh loh ding dan bang ka kingaihsut ciangin ah, hih bang Pasian i neih khak, hih bang Pasian in i biak khak pen hampha ka kisa mahmah a. Tua hampha i kisak laitakin ah, it comes with responsibility maw. Ei lamin zong i sep ding, i hih ding om ahih dan zong phawk in ah, tua hi in i biak Pasian pen en i nial hang ei hong na nial lo, ei hong na accept teitei, ei hong na sang nuam teitei Pasian hi cih zong kimu thei hi. Tua ciangin ah Pasian in Peter sang veve lai ahih leh ei zong hong sang zo veve ding hi maw. Peter in pen on face, Jesu maitang lian ah thumvei tak nial hithet hi ve aw. Ahi zongin ah tua ci bangpi mah in Jesu in Peter pen maisak veve, Johan a lian 21na bangah kei na hong it hiam ci bangin ah, Jesu in Peter pen hong commission kik maw, purpose a nasep ding hong pia kik in. Tua bang ahih leh ei zong Pasian in hong sang thei veve hi. Ken bel tamvei nial lo kha ta, ken bel tamvei zuau gensan lo ta, cih bang a na kisuang lah pian maw. I om khak leh nang kisuang lah tawh kisai lo hi. Pasian in nang sang zo veve ding hi cih zong i muh theih khat hi. Tua ciangin ah Jesu nungzuihna pen a baih loh hangin thaman hi cih zong kong gelh nuam a. Baih lo mah hi Jesu nungzuihna hi cih pen kongkawcik zui a, kongkawcik totna hi mawk in. Thuakna satna. Tua ciangin ah a Jesu nungzui cih ciang a Jesu ngaihsun leng a Peter bang zong a zo lo hi pah hi ve Jesu nung. Literally a zong Jesu nung va zui mah hi ve maw. Siampi lian pen pa in huang tan ah. Ahi zong a Jesu tan ah va thuak ngap lo hi ve aw aman. Va thuak zo lo, va thuak ngam lo hi. In, ahi zongin ah ama nungzuih pen a baih loh hangin thaman hi, thuak teitei leng thaman hi, in nuam hi maw. En zong ka nuntakna zong ken zong sin ing, tuak kha ing. Nung lamin ah February kha in ah inn lamah khawmpi ka nei uh a, tua thugen U Mung Pum Suan nungin a gen, ka lungsim hong vut kha mahmah pen ci tuam ngam, ci tuam ngam cih pen en ka lungsim hong vut kha mahmah in, i ci tuam ngam kei leh Jesu nung zong kizui zo lo hi ve a, taktakin maw. I lawmte hih bangbang i cih laiteng pen i ci tuamna om lo e maw. I lawmte post bangbang amau zong hi dan ang pau hi ven, en zong thuk leng hi lele i cih khawng pen ci tuamna hi lo. Amau tawh kibang hi lel. Midang tawh kibang hi lel. A ci tuam ngamna pen kisam. In Jesu nungzuihna pen baih lo. Ahi zongin a tawpna thaman mahmah hi. It's worth. Nungzuihna pen thaman hi cih zong i gen nuam hi. Johan a lian 6 a neu 67na ah Jesu in a nungzui 12te kiangah note zong na ciah kik nuam mai uh hiam a ci hi. Jesu in thu gengen in ah tua laitakin a nungzui tampi takin ka hih pa thugen baih tuak kei, hih pa nungzuih baih tuak kei ci-in ah tampi takin na nusia uh hi ve aw. Tua laitakin Jesu in a nungzui 12te kiangah na ciah kik nuam mai uh hiam leh kei nungzuih pen baih tuak lo hi ve aw na ci hi ve aw. In tua a ban bel gen kei ni in ah. Ahi zong i gen nop pen note zong na ciah kik nuam mai uh hiam? I gen nop pen Jesu nungzuih pen baih lo mah hi maw. Jesu in zong mi tam pen deih hi lo zaw in a quality pen na en maw. Quantity sangin a quality na en zaw in. Tua teng panin a i muh theih pen note zong na ciah kik nuam mai uh hiam leh ka nungzuih pen baih lo hi ci-in ah na hilh in ah. Tua banah Luka i muh theih bang hiam cih leh tua ciangin Jesu in a nungzuite le mi khempeuh kiangah mi khatpeuh in kei hong zuih nop leh ama deihna bangin gamta nawn loin nisimin a singlamteh pua in hong zui ding hi ci hi. Hih pen Jesu nungzuihna hi. Singlamteh pua kici baih mawkmawk lo hi. Gimhuai ding, tawlhuai ding, a lem lohna tampi om ding maw. I utna khempeuh kipai thei lo ding ahi ve. Gentehna literally a taktakin a singlamteh pua den ding hi leng ka tutna utna mun a tu thei lo ding ing a, ka kitat lohna mun tampi hong om ding a, ka pai nopna mun a ka pai zawh lohna mun hong om ding a, singlamteh kipua hi mawk ven maw. Tua hi ve Topa Jesu nungzui i cih. Tua ahih manin ah Jesu nungzui pen baih lo, i ci tuam ngam ngai. Ahih manin ah ahi zongin a tawpna thaman hi ci-in ah, hih bang teng tawh tuni hun hong khit sawm ka hi a, i cih bangin ah tuni i hun zat pen a hong devotional pian zaw in, ei le ei kivel nading, ki-et nading lam hong hi zaw pian in, tua dingin ah Topa in thupha hong pia hen la, ama nungzuih pen a baih loh hangin a zui zo ding, a citak zo ding, a muanhuai zo dingin Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Lungdam. Le lungdam mahmah ei, Sia Cin in ah thu manpha tampi hong hawm sawn, Topa in ah hong zatsak kik, eite a dingin ah a thu nungtate hong pulak kik ahih manin ah nuam hang. Tu-in ah hih ngeisa mah bangin ah tuni thuzakna tungtawnin ah mate in ah tua i thangahna khat gen khopna, gen khopna hun khat cin in ah, tua i ken ka thangahna hong pan masa ning in ah tua ak tawh kisai hong gen kiukiau na pen maw. In ah ak, Peter pen ak in ah bang a lam pial lam hi ta leh tua pen, tua pen phawksak zo lai cih khat pen, tua pen in ah ka lungsim hong kingaihsunsak mahmah in ah. Tua ciang a ka lungsim hong suak khat, tua Samson, Thuciam Lui a Samson mi thahat, Samson nuntakna pen, amah leuleu bel Pasian in a ompih lam zong, a sam khawng a kimet khit ciang a zong Pasian in nusia khin ahih lam khawng na kiphawk het lo maw. Pasian vang pen ama tungah om nawn lo ahih lam zong kiphawk nawn lo liang a, mawhna sungah na kibual kha ci khat in ah, tua Samson lungsim a hong suak tawh kizui a Sia Cin in ah, ak pen, ak tawh kisai hong genna panin ah thangah hong mai ci khat tua teng hong gen pak in ngei maw. Midangte in ah zong genna hun hong hi ni leh. En zom ning in la, devotional ahih tawh kizui a zong tampi tak thangah ing maw. In ah ei a pen a tamzaw i dan a academic dan pian a kici pai in ah khat veivei theih loh kal a zong na kikeu thei ci ni maw. Ahi hang a tuni a dan a devotional li tak a nong paipih pen tampi tak kha lam a zong Pasian in hong hopihna thak hong nosuaksak in ah tua pen nuamsa mahmah ing ei. In ah kei zong den a ak tawh kisai tampi tak thangah in ah ahi hang a khat hong dot beh leng. Gentehna mi khat pen Peter dan mah a Jesu nial ding. Ahi hang a bangci ding ia, ama ding a, a too far gone ci ding ia maw, a kilehkik theih nawn loh hun ding tan mi khat in a nial thei ding hiam cih dan khat maw Pasian pen. Ka question a kician hiam? Tamvei nial lua ta ih cianga Pasian i hopihna zong za thei nawn lo cih dan situation khong a om thei tam? Judas tangthu zong kisin to ding ahih ciang maw. Tua hih tegel pen banga ki-contrast khat lamah Peter a nung hei thei, a kiphawk thei, a khat lamah Judas a kiphawk thei lo maw. Tua ang kician tam. A lungtang tawh kisai pian ahi maw. Lungdam ei. Tua ciang nung hei thei lo. Cih ciang kei bang ka ngaihsutna ah tun ka inn pen bangzah ta in gammang leng zong ka inn mah hong tung kik veve ka hi ve maw a tawpna ah. Inn nei khat ka hih leh. Ahi zong inn nei lo, homeless ka hih leh bel inn tung ngei lo ding ka hi ve maw. Ahih ciangah, where, na heart pen, where did it belong maw? Nang pen Pasian tawh na kizom taktak ngei na hih leh, somehow it will come back there ci ka hi ve ken bel maw. Ahi zongah tua teng a na tung ngei lo na hih leh bel, you will always wander around maw. Tung ngei lo ding mah. Cih khat veivei a gupkhiatna, a Pasian a sanna tawh kisai bang zong khat veivei cianga hih dana a gammang suak cihte bang kei ka muhna pan a na piang thak taktak lo, Jesu na nei kha taktak lo hi zaw ai ta maw cih khat maw. Amau i imagination Jesus pen based on emotion, feeling khawng a na nei kha un a tua vibe pen hong om kik loh cianga hong tung kik zo lo cih khat maw. Gentehna kap gawp, kikhuk gawp cih pen hong om loh cianga as if they lost their salvation cih khat pen they can feel it maw. When we rely on our emotions and feelings cih khat hi ve aw, kei ngaihsut dan a maw. A thuk zaw zong bel kikup theih lai ahi zong a tom thei pen in a tuah dan in a ci pak ni. Na gentehna hoih hi. Lungdam ei. Lawmten zong behlap lai ko. Ei, lungdam ei Sia Cin, nakpi takin ta ngah ing ei in. Thangahna khat le nih hong gen pak zal leng tua thangahna cih sang kiphawkna maw, kiphawk kikna. Gentehna in hih Peter dan mah a i comfort tan bek kizui in takteh Peter dan a situation khat peuhpeuh tuak leng zong bang ken zong bang Topa Jesu pen bang ka cih tam cih khawng maw hih kei safety ciang bek khawng a, kei kidalna ciang ding bek khawng a ka zui kha tam cih khawng a kipan hong kiphawksak in. A hang pen en tua dan khawng tuak ngei khol lo cia khamtung khawng ah tua hih gentehna in Buddha-te i tona khawng zong tuak khol lo lel maw, hih biakna tawh kisai lian ah khamna khalhna khawng tuak sese lo ih cianga. Ci dan hin tua khat hong kingaihsunsak leh tete ka khasiat bang suak phial zen. Jesu i nial laitakin ah aman hong en gige hi cih mate nong gen zong tua zong hong kiphawksak in. Tua khit takte dotna khat tawh hong khup ning in ah. Hih takah Peter pen le ak tawh kisai pen ak a khuan mana amah a mawhna a kiphawk hi zaw ding maw, ahih kei leh ak khuan le Topa Jesu in a et, a le et, a et kik kikal teng koi a Peter lungtang a sat kha zaw tam? Ak khuang lian le ak pen ama khuan dan a khuang, Topa Jesu la gen khin ak khuan man thum vei a cih pen la gen khin a, yang Topa Jesu a le et kik sese pen. Hia dena Luke in hong gen na cih mate, Luke in a le et hong gelh na cih pen. Tua kikal teng koi ahi zaw tam a Peter lungtang a sat kha lian? Ak khuang maw, ahih kei leh ak khuang le Peter, Jesu etna le etna tawh kisai kikal maw tua khat. A kician tam maw ka dotna? Amah lungtang kiphawksak lian bel dena ka gen banga Topa Jesu kammal a phawkna maw. Topa Jesu a na gensa pen a phawk kikna maw. Hih tengah tua a kammal kong cihna sese in Pasian kammal mah in ei i mawhna hong kiphawksak ding kisam maw. I ka gen dena zong ka gensa mah banga bang hiam thupiang khat hang ahi loh ding maw. Gentehna dinga zu ngawl ding cin tua na zu ngawl pen na dam theih lohna hang ahih leh bel na dam ciang dawn kik ding na hi ve maw. Ahi zongin ah Topa Jesu nungzui ka hih manin ah dawn lo ding ci lecin bel tua Jesu lah mang ngei nawn lo ding a maw. A tawntunga nang le nang kikhal zo ding maw, because Jesus will be forever hi, ahih ciangah maw, tua a Jesu na kingak leh tua a kammal Peter in Pasian kammal hong phawk kikna hanga, amah le amah hong kiphawk ci ding maw, a kammal tungtawna maw. Tua hi kei leh, if it is a ak tungtawn hi leh bel Peter pen a mawh hong kiphawk kik nading ak hong khuang khuang kul ding hi. I thei siam. A ak a kinga hi lo zaw in a Topa Jesu kammal hong phawk kikna, aw Jesu in hih a na gen mah ve le cih pen maw. I thei siam hia ka gen dan. Kammal dangah a explain nuam na om uh leh ka gen dan khat pen a kammal a phawkna pen Pasian kammal mah in amah a mawhna phawksak ahi dan maw. Tua khat ama lungtanga a vut khat tinten pen tua khat hi. Lungdam ei sia. Ei, lungdam ei. Sia Cin in nong makaih ciang pen hih hiathiat in ah, a yang ang hih hiathiat hangin ah ngeih zong ngeih baubau khol lo napi in ah i sungtawng ang pau ngawh peuhmah le kilawm in ah i sungtawng a na ngeih peuhmah in ah tuni kan tha ka ngah pen siaten zong gen khin in ah, a hiangin ah ken khat le nih kong gen nop lai bang hiam cih leh Peter in pen Jesu na nial in ah, a yang Jesu nial ngei lo cih kiaukiau te pawl ah pen i lungtang khoih mahmah maw. Tha ngahsak mahmah in ah. Ciang Peter i nialna pen zum kong mang kong hi lo in ah, sihna manna ding dinmun thulianpi hi na na hi lo in ah, mi minthangte, mi liante, zum kong mang kong ah thusitte mai khong zong na na hi khol lo in ah, min zong a kigen lo nasem khat, numei khong hi sawnsawn lai. Ci khong hong gen ciangin ah, en zong Jesu in a nialnate pen mun thupi vive na na hi khol lo in ah, poi kei e i cihna mun pawlkhat, poi kei e hi lel i cihna mun pawlkhat na na hi thei. Ciang khong ka ngaihsut ciangin ah, tuate ka lungsim ah tuate ang phawng mahmah, ang dam mahmah ci-in ah ang gen nuam ing ei, lungdam. Ken zong khan gen kiaukiau nuam ing ei. Lungdam mahmah ei, a diakdiak mite hi Peter tawh kisai kei bang hi leh, kei ngaihsutna ngei a ci ni maw. Peter in kong zui ding ci dan a gen napi in bang hang Topa Jesu nial hi tam ci dan a ken na na ngaihsun kha e, hi dan lian a na study ngei kha lo in ah, ahi hang tuni Peter tawh kisai pen a omna man lo cih dan ahi zong mate, ama i tung pan a i sin theih ding thu tamte ahi zong kician tak za kha ka hih ciang nakpi takin ka lungdam mahmah hi cih khat maw ong gen nuam ing. Tua khit ciang siapa na hi hun sungah ong gen kiau khat pen mate, i Jesu i neihna in ah, i nuntakna man ong neisak hi cih dan a nong gen khak pen, nong bangci le na kammal zat khat pen hoihsa mahmah ing. Bang hang cih leh hih hauhna minthanna cihte sang mate, i nuntakna ong man neisak cih pen, bangci le kei a ding a tuni a pen kammal thak khat mate ong lawng mahmah hi cih khat ong gen nuam ing ei, lungdam lua. Hei, ina, i hun zawhna lam maisak ta ni ina, siapa tungah lungdam, ina, amah mah ina, hun zawh lungdam kohna hong deihsak hen la tua pen, i hun masa zawhna maisak ni maw. Amen. Thangah nang gen khempeuh te zong, ken zong thangah kik mahmah ing ei. Topa'n a thakthak in a thupha pia kim ta hen aw. Thungetna nei ni. Vanglian Topa Pasian aw, lungdam ing, nuam ing, tuni in ah hun hoih manpha hong pia kik leuleu in, Bible Zoomers tungtawn in ah nangma gam nasepna, nangma thu le la sutna, pulaknate tuni ciang dong kinei to thei zelin nong omsak manin na tungah lungdam thu kong puak ahi hi. Tulaitakin hih lai-ah hong kihelte le mailam a na ngai zel dingte in tuni a ka genkhiat thute uh Topa, nangmah a gelhpa, a author pa mah in kisam na sakna bangbangin na hilhciansak zel lecin ci-in kong thum ahi hi. Na kammal nangma deih lohna bangin a ka pulak khak a om leh hong maisak inla, nangmah a gelhpa mah in a kician zaw in ah, a man mah in ah, a za ngaite tungah na hilhciansak lecin ci-in zong a thakin kong thumsak kikkik ahi hi. Tuni hih bangin ah hun nuamtak nong zatsak, khit ciangin den ciangin ah nasepna kuan ding bang, ahih kei leh a lum ding bang, tua bangin ah vai tuamtuam mong om tote na khut sung kong ap uh a, nangma kikepsakna mah kong ngen ahi hi. Leitung thupiang tuamtuamte, gal le sa kawmkal panin ah Topa kote hih bangin ah hun pha ngahsak thei na hih manin lungdam thu kong puak ahi hi. Maikal ah kong kimuh kik ma dong uh ka omnate kong hong vengin hong ompih in, nangma minthan nading mahin hong gamta hong kampau hunte hong zangsak lecin ci-in na khut sung kikemsakin Topa Jesu Khrist min kong thum hi. Amen. Amen.